Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Büün gözäl hem meraklı bir temaya lafedecez. Ana dilimiz için hem dä aylä paalılıklarımız için. Elbetki, ana dilimiz bu diil sade sıradan laflar, ama bu o zenginnik, angısı kaldı bizä bizim dedelerimizdän. Biz onu lääzım sade koruyalım hem dä yaşadalım, nasıl bir gözäl, meraklı aylä Aydar küüyündän, Angeli aylesi. Büün bizä studiyamıza geldilär Katerina, Melaniya hem dä Mariana. Selemneerim, sabaanız hayırlı olsun. Hoş geldiniz bizä. Sabaanız hayırlı olsun. Nasılsınız? İiyiz. Biraz büüdük. Büüdünüz. Başladık utanmaa. Hep ölä biz lafederiz gagauz dilindä. Biz diiştirmedik kendi niyetimizi. Kucak mı isteersin ananı? Kucacık mı isteersin? Bobasına isteer. Hadi bakalım. Biz büün sesleyecez, nasıl Melaniya gagauzça lafeder. Çok gözäl lafeder ama. Çok videolar var soţsetilerdä. Melaniya, GRT-da da annadacan, gösterecän kendi talantını, kendi becermeklerini. Ölä mi? Melaniya, göster, sän büün geldin bizä diil boş ellän. Kim burada var bu masada? Kiminnän geldin sän taa? Gel, göster. Bak, burada ne oyuncaklar. Kimin onnar acaba? Mickey Mouse, aha. Mickey Mouse. Gel bak. Kim var orada? Gösterecän mi? Hadi gel dä annat. Ya bakalım, ne var bizdä masamızda? Hadi kafasını göster. Mariana da yardımcı olacek. Ne var burada? Mikrofonu tutun ona. Ver, gösterecäm. Göster. Burada jurnalda kim var, kızım? Ver. Çevir onu. Bu senin sevgili jurnalın mı? Benim. Ben. Bu sänsin mi? Ay, ne gözäl. Seni dä koymuşlar oraya, ani sän gözäl bilersin ana dilini, ölä mi? Gagauzça lafedersin. Melaniya, kim taa var burada? Ne var burada? Senin oyuncakların? Hadi sölä. Bu naşı, kızım. Bu naşı. Bu naşı. Melaniya. Hadi sora annadacek Melaniya. O birazcık sakınêr, ama bilersin, Melaniya çok gözäl lafeder gagauz dilindä. Te o oturdu, şindi birazcık dinnenecek dä, sora programanın sırasında biz lafedecez. Ölä, Melaniya? Burada sepetindä gösterecän, naş var mı? Ya burada, burada sepetindä. Kesecän mi? Kesecän mi, orada naş var? Ya bakalım, ne var orada? Yaklaş burayı masaya da çıkar onu orayı. Orada da otursun. Gösterin, ne var orada, kızım? Ne getirdin bizä? Naş o? Oy. Alma mı? Yanına koy sepeti, orayı yanına, yanına senin. Tölä. Hadi tölä olsun. Ya da masaya koyacam. Gel koy masaya. Bakalım. Hadi koy. Ne var orada? Alma. Bu naşı? Hadi kes. Koy masaya da kes. Te Melaniya almayı keser. Çevir onu. Çevir bıçaa. Bıçaa, bıçaa. Gösterin, operator, gösterelim. Te bölä. Kimä verecän alma? Ne yapêrsın sän orada, Melaniya? Ne gözäl kesmişsin. Paylaşacan mı kakunnan? Kesiler mi, kızım? Kesiler. Ne var taa senin sepetindä, taa gösterecän mi? Biraz zorca. Bän yardımcı olayım. Ver bak, ver, ya ver bakayım. Ne kadar gözäl. Ya bakayım. Taa al sepettän. Ha, ya getir taa sepettän. Hop. Oldu. Getir oradan. Ananas. Ne var taa orada? Aha. Bakalım. Bunu kimä verecän? Kakuna verecän mi? Hadi ver kakuna. Saa ol. Kakuna. Bunu da mamuna verecän mi? Oy, mamuna da. Mamusunu beenersin, ya sarıl mamuna. Nasıl mamunu beenersin? Göster mamunu. Aa, nelär var elindä taa? Melaniya, ne yapêrsın sän, kızım? Ah. Oldu. Şindi kimä verecän? Kakuya, ne gözäl. Saa ol. Kakusunnan hem anasınnan paylaşêr. Kiyadında naş var burada, kızım? Melaniya, bunnarda naş var? Oy, ne gözäl kiyatlar burada. Ya bakalım. Birisini, birisini aç. Hadi göster. Annat, ne var? Ya aç, göster. Koy burayı masaya. Masaya koy da göster, naş var orada. Çevir o kiyadı, çevir. Aha, bölä. Ver tutayım. Hadi annat, ne var? Ne bu? Ne resimdä var burada? Bu naşı? Patlıcan? Bu naşı? Морква. Морква, ne gözäl. Bu naşı? Brokoli. Bu naşı? Bu ne kabuk? Kabak. Kabak. Kabaktan ne yaparız? Plaçinta. Bu ne? Bu naşı? Papşoy. Papşoy. A bu naşı? Biber. Biber. Ne gözäl. A bu naşı? Bu naşı, kızım? Naşı o, kızım? Mor patlıcan. Ölä mi? Melaniya beener mi mor patlıcan? Taa naşı var? Öbür kiyadında naşı var? Var taa oyuncakları. Melaniya bizi tanıştıracek. O zaman, Marinoçka, bilerim, ani sän hep bir yardımcı olêrsın Melaniya. Taa küçük yaştan sän dä lafedersin gagauzça. Nasıl oynêêrsınız onunnan? Nasıl annaşêrsınız acaba? Biz lafederiz gagauz dilindä. Da ölä, öläcänä annaşêrız. Annaşêrsınız gagauzça. Taa küçük yaştan. Ölä. Gözäl. Bän bilerim, ani sän beenersin okumaa da, şiir dä, masal da. Sän bizä bunnarı annadacan, ama ilk isteerim birazcık tanıştırasın kendini. Te senin adını, soyadını, neredä üürenersin, sän şansora büüdün, okula gidersin. Ölä. Annat. Benim adım Marianna. Bän yaşêêrım Haydar küüyündä. Üürenerim üçüncü klasta. Bän 8 yaşında. 8 yaşındaysın. Beenersin mi şkolaya gitmää, okula? Beenerim. Beenersin. Nesoy predmetleri en taa pek beenersin, seversin, bakın düşmesin. Gagauz dilini. Ne gözäl. Bravo. Matematika. Hem dä rumın dilini. Dostların okulda lafederlär mi gagauzça ya da taa siirecek? Siirek. Siirek lafederlär. Ama evdä nasıl? Ama genä dä var. Ama genä dä var. Evdä nasıl? Evdä lafeder. Evdä herzaman, her gün gagauzça. Evdä sadecä gagauzça lafederiz. Melaniya bizdä birazcık taa açık. Marianna taa utanacek. Dooru. Şindi şurada oldu. Şindi oynayacan, klakunnan mı oynayacan, Melaniya? Yok, Melaniyanın kendi var zanaatı, hadi bakalım. Ama bilersin, ani Melaniya da ilk gündän siz onunnan lafedersiniz ana dilinizdä, ana dilimizdä, gagauz dilimizdä. Bu kararı acaba nasıl seçtiniz kendi aylenizdä? Çoktan mı? Aylä kurulduykan mı? Belli olduunnan, ani olacek bizdä Marianna, biz düşündük, ani bizimnän analar, bobalar lafettilär gagauz dilindä. Biz dä hep ölä uşaklarımıznan lafedecez. Çünkü biz bileriz rus dilini dä, üürendiynän okulda bileriz rumın dilini dä, hepsini. Uşak ilkin lääzım bilsin ana dilini. Ana dilini bilmedän, ona var nicä demää soysuz mu, nicä uşak diil belli neredän, duymêêr kendini gagauz. Marianna ana dilini üürendi ilk. Okula çekedincä o televizordan, sokakta işitti, uşaklar lafedärdilär rus dilindä sokakta. O çıktı onnarlan oynamaa, rus laflarını onnardan kapardı. Evdä biz sadecä gagauzça lafederiz. Bizdä evdä başka dil yok. Başka dil ötmeerlär. Melaniya olmaydı, uje şüpesiz, bizdä hiç yoktu şüpä dä, angı dildä lafedecez. Çünkü Marianna gagauz dilindä üürendi lafetmää, rus dilindä öbür uşaklardan prost bilmeer. Hepsindän bir uurda. Hem uşak kolay. Var işiderim analardan, bobalardan, ani sıra geldiynän ev işlerini yapmaa gagauz dilindä, uşak çekedärmiş aalamaa, sölärmiş, ani bän beenmeerim bu dili, bän onu annamêêrım. Uşaa zor. Bizdä bu zorluklar yok. Marianna kolay yapêr gagauz dilindä, rumın dilindä, hepsi uşaa kolay veriler. Çünkü düşünerim, ani düştü. Küçüktän uşak iki dillän büüdü, ona öbür dillär dä kolay veriler. Dooru. Saa ol. Ne kadar gözäl oynêêrlar hem annaşêrlar, hem ne kadar gözäl, ani ikicää dä bir dildä lafederlär, sakınmarak. Melaniya, onda da var uje, o rus laflarını biler, neredän naşı kapêr, biler neredä sölemää. Neredä uşaklar lafeder rus dilindä, o da bir-iki laf, o da kaçırêr. Ama ölä taa çok lafeder gagauz dilindä. Görerim sizi daima soţsetilerdä, elbetki, evdä oturarkan uşak, taa başka biraz atmosfera, uşak, ama burada da şansora o biler kendi işini, görecez onun çalışmalarını hem dä onun dilini işidecez, lafçazlarını işidecez. Ölä görerim, ani çok var videolarınız. Bölä kendiniz mi kararladınız, ani çıkarmaa, göstermää, neydän, nesoy bu fikir geldi sizä? Biz katılêrız grupaya "Ana dilim tatlı bal". Orayı Güllü teklif eder, kimin uşaa lafeder gagauz dilindä, kimin var videolar, hepsi koysun. Yok, angı uşak, ayırmêêrlar kimseyi. Kim isteer, analar, bobalar, biraz çekin onu bir yana. Hem dä varsın nasıl bir araz laf katın, o sizä sölesin. Biz dä işidelim onu. Melaniya, bu naş kız? Melaniya. Yok, bakêr onnarı erleştirmää. Angı renktä bu kız? A, onu kapamayım? Onu paylaştıracan mı? Kapamayım. Onnar benim elimä sıyacek mı? Ver bana banan. Banan neredä? Ölä lafedärkän gagauz dilindä var mı zorluklar, bekim, ya da siz korkmêêrsınız, ani uşak, bekim, lafedämeyecek başka dildä, bekim, kapamayacek başka dili? Hiç yoktu bölä korkumuz, çünkü biz kendimiz ölä büüdük. Biz büüdük sadece gagauz dillän. Kimsey bizä sormadı şkolada, kolay mı olacek sizä rus dilini üürenmää, diil mi kolay. Hepsi gitti rus dilli şkolaya. Orada matematikayı, öbür predmetleri rus dilindä üürendik. Annadık, hepsimiz üürendik. Okulu da başardık. Uşaklarlan da o beterä yoktu şüpä, ani zor mu olacek onnara. Biz düşüneriz, ani taa kolay olacek. Çünkü gagauz dilini bilärkän varınca çok devletä gitmää da annaşmaa, annamaa, ne söleerlär, ne cuvap etmää onnara, varınca kendi dilindä dä annayacez biri-birimizi. Halizdän türk devletlerinä, dooru. Rumun dilini bildiynän genä var çok devletlär, nereyi gidecän dä iki mi, üç mü lafı annadıynan, sän uje bilecän, naşey saa sorêrlar, naşey yapêrsın sän. Oy. Melaniya, panera mı gidecän ya da panerdan mı gelecän? Nereyi doldurêrsın, Anna kız? Nereyi doldur? Sepedä mi doldurêrsın? Angısı? A, yarısını mı kaybettin? Buldun mu? Ne gözäl. Mariana, ne taa beenersiniz oynamaa, nesoy oyunnar, bekim resimnemää beenersiniz, nasıl geçirersiniz zamanı evdä? Kiyat okumaa, çizgi film siiretmää? Multik siiretmää, oynamaa, içerlerdän kaçmaa, içerlerdän içeri. Saklanmaa. Saklanmaa. Türkü çalmaa. Gözäl. Ne türkü beenersin çalmaa? Hep mi gagauz dilindä? Gagauz dilindä. Gagauz dilindä. Angı türkü, ölä bir sevgili türkünüz var mı? Var. Nesoy? Ana dili. Ölä mi? Çalacan birazçık onu? Tutêrsın aklında biraz? Ölä, ya da lafları sölä, nasıl tutêrsın aklında? Ana dili bizä paalı, nicä mamunun lafı. Pek yalpak hem uygunnu, korumaa lääzım onu. Bakın, nasıl Melaniya kulaana ilişti da nasıl ölä daptur kaldı, ani bu ses bana çok yakın, bu türkü bana çok yakın. Ölä mi, Melaniya? Ani o da. Türküyü çalêrsınız mı? Bütün türküyü çalêr, koştulan. Gözäl, bu türküyü yazdı Mihail Paçı, seslendirer dä onu Elena Paçı kızı. Uşaklar da küçük uşak başçalarında türküleri çalêrlar. Tutêrlar akıllarında, ölä, Melaniya? Ölä. Ne sän bana verdin? Para mı verdin bana? Mariana, annat, bu nesoy oyuncak sizdä? Neredän geldi sizä? Neredän peydalandı sizdä? Bän yazdım Ayaz däduya gagauz dilindä video. Sora biz onu yolladık Güllü Lelüsnä. Da sora o... Naşey orada? Sora... Dur, dur, dur. Ne orada gördün? Taa naşey var orada, kızım? Morkvanın yanında naşey var? Sän şindi tükendä mi bulunêrsın? Açılêr, kapanêr. Taa naşey burada satêrlar, kızım? Sölä, naşey burada satêrlar? Morkvanın yanında naşı var? Vay, ne de? Ekmek. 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 Burada aşaada naşı? Tort mu? Taa naşı var orada? Gözäl. Balık. Balık. Taa naşı var? Oy, oy. Düştü mü? Sölä, taa naşı var orada ya? Bak, çok var orada. Düşecek. Ne gözäl. Sän bunnarı hepsini aldın mı? Sepetinä koyacan mı? Sepet dolu. İslää, Maryanıçka, annat, ilerlet. Da sora yazdın, sän yazdın gagauz dilindä video da yolladık onu Güllü Lerisına. Da sora açan geldi yanvarın 1-i, da ozaman bana getirdi Ayaz dädu bu kassayı. Seni işitmiş Ayaz dädu da getirdi sana. Siz dä birliktä oynayasınız. Paralarınız da var orada. Ölä mi? Melaniya, ne orada? Rublä mi, kopeyka, ne var orada? Yok rublä. Yok rublä. Onnar hepsi saklı. Saklı olsunnar. Bän bilerim, ani sän beenersin çok kiyat ta okumaa. Nesoy kiyatları beenersin okumaa, masalları bekim? Guguşçuk jurnalları. Guguşçuk. Melaniya seni sesleer. Gecä vakıdını mı, gündüz mü, nezaman okuyêrsınız da? Gündüz var nezaman seslämeer. Oturdêrsın sän onu, ölä mi? Oturarkan sesleer, beener mi masalları? Gagauz dilindä masalları. Bendän isteer kiyat, deerim, hadi, vereyim ona. Hadi veresin. Çizgi filmlerini siiredärkän Mariana ona çevirer gagauz dilinä. Uje Melaniya da biler onnar gagauz dilindä. Var çizgi filmlär kärä gagauz dilindä. Onnar da siirederlär. Ama beener bu kolay, ani tavucak yapmış yımırta, onnar kolay, onnarı annadêr o da. Ölä mi? Tavucak yapmış yımırta mı? Yapmış mı tavucak yımırta, kızım? Dädu naşı yapmış yımırtayı? Kıramamış mı? Kim kırmış? Kim kırmış? Sıçancık kuyruunnan ilişmiş? İlişmiş dä. Düşmüş dä kırılmış, ölä mi? Kaçmış mı? Kakus. Naşı yaptı? Kakusu okumuş. Kakusu okudu. Ne kadar beenersin kakunu? Kakusunu beenersin? Melaniya, kakusunu beenersin sän? Yok, o şindi var başka işi, başka zanaatı. Ne orada? Bitti, bitti. Bitti mi? Paralar mı bitti? Bitti. A, kapa onnarı, kapa, saklı dursunnar. Kapa, kapa, ani kimsey almasın rublän. Ne gözäl. Almayacek kimsey. Bän bilerim, ani Melaniya biler şiir dä gagauz dilindä. Okuyacan mı bizä şiir, Melaniya? Hadi oku, bilelim, işidelim seni. Ana dilim tatlı bal, salkım çiçää kokusu, şırasını üklü dal vermiş gömeç dolusu. Ana dilim gözäl ses, maanä türkü avası, onu işidän herkez doymaz, geçmäz avazı. Çok gözäl. Saa ol, ani okudun bölä gözäl şiiri. Katerina, isteerim sizi sormaa, terbiä etmää uşakları gagauz dilindä. Çoyu söleer, ani zor, uşaklar almêêrlar pek esaba. Siz nasıl bulêrsınız? Bizä hiç diil zor. Çünkü bilerim, ani o ana, angısı uşaannan rus dilindä lafeder, da olêr ölä, uşaklar çıkardêr onun üfkesini, onnar hepsi gagauz dilindä, onnarı takazalêr gagauz dilindä. Bizä zor diil, bizä bu dil kolay veriler. Gagauz dilindä lafederiz serbest, onuştan bizä uşaklarlan kolay. Biz düşünmeeriz çevirmää gagauz dilindän o lafı rus dilinä, ani sölemää uşak bizä annasın. Biz söleeriz, ne var bizim fikirimizdä, herbir ana bizim yaşta. Kompot orada var. Herbir ana düşüner gagauz dilindä bizim yaşımızda. Çünkü bizi üürettilär gagauz dilindä. Onuştan biz ne var fikirimizdä, ne var annatmaa uşaamıza ya da doorutmaa onu, biz doorudêrız kendi dilimizdä. Uşaklar yaklaşêrlar sıkça mı, te Mariana deyecez gelsin dä sorsun, bekim bir lafı rus dilindä, ama bulamêêr onun nasıl çözmää, nasıl onu çevirmää gagauz dilinä. Kompot? Hadi içelim kompot, kızım. Nesoy burada kompot? Neydän? Sizdä evdä var mı kompot? Maavi, bu eşil. Bu da yeşil. Bu da nesoy? Bu da sarı. Sarı. Renkleri biler hepsini, ama isteer dä söleer dooru. Var rus dilindä laflar, verdiynän evä okumaa teksti, uşak okuyarkan olêr ölä laflar, ani annayamêêr, yaklaşêr bizä. Biz ona annadêrız gagauz dilindä neyä geler o laf. Lafın maanasını. Lafın maanasını. Rus dilindä biz dä onu annadamayacez nicä. Gagauz dilindä, eer biz annamarsak nesoysa lafı, bizim var yardımcımız, biz yazêrız güllü elimizä. Lafın maanasını annamêêrsak, o bizä yardımcı olêr, angısını biz bilmeeriz. Bilerim, ani büük havezlän katılêrsınız bu proektä. Büük havezlän buluşêrsınız. Yakınnarda genä olacek bir buluşmak. İsteerim açıklayasınız bunu da. Biz cumertesi günü buluştuk. Geldilär bizä başka proektlän. Uşaklarlan buluştuk, topla. Bu da televizor. Cumertesinä dä toplêêrlar hepsi uşakları, angıları katıldı "Lafet gagauzça 5". Burada Komratta buluşacez. Uşaklar biri-birinnän tanışacek taa yakın. Bölä sade videolardan uşakları tanıyêrız. Uşakları da tanıyêrlar bizi. Kiminnän dä karşı geleriz. Oldu geçennerdä Haydar küüyündä kilim festivali. Orada buluştuk çoyu, kim bizi tanımış Feysbukta, yaklaşêrlar da söleerlär, biz sizin uşaklarınızı tanıyêrız, biz onnarı gördük Feysbukta. Var çok insan, kim tanıyêr, şindi taa çoyu Melaniyi tanıyêr. Melaniya şindi videolar. Yıldızçık oldu. Yıldızçık hem dä Melaniya, bän ölä deyecäm, ani siz dä bütün ayleniz ölä örneksiniz Gagauziya, gagauz aylelerinä. Gerçektän mayıl olêrım, ani deersiniz, ani uşak duudu ilk gündän, ilk lafları o şansora işider, o ufacık, ama o işider anasının lafçazlarını. Elbetki, ananın südünnän, nicä deerlär. Onuştan demişlär ona ana dili. Verilsin lääzım anadan, bobadan. Ama şindiki vakıtta var kim düşüner başka türlü. Ani var işittiim analar deer, nereyi gidecek o gagauz dilinnän? O dillän bir erä gitsin, onu lääzım bilsin, onun ana dili. İnsannar, uşaklar çok üürenerlär başka da dilleri, yapon dilini, kitay dilini, başka-başka devletlerin dillerini, ama kendi dilini diil lääzım unutsun, lääzım bilsin, elbetki. Biz şindi üüretmärsek bu küçücükleri, bu ufakları, ozaman bizim dilimiz gerçektän kaybelecek, ama sanêrım ki, bütünnä ölä insan kalkıp, deyecäm, aldıykana esaba, ani yok nasıl bunu, bu bizim paalılıımızı, bu bizim zenginniimizi unutmaa, brakmaa, atılmaa. Ondan nicä te okudu şiiri Mariana, var taa şiirlär "Atılma dilindän halkın", bu da çok önemli, gözäl laflar. Bölä lafları alarsalar esaba hep herkezi, sanêrım ki, inanêrım, ani bizim dilimiz yaşayacek hem dä ötecek. Ölä. Var uşaklar da, angıları şkola te Marianaların klasında. Şkolada uşak lafeder gagauz dilindä, gözäl lafeder, fikirini açıklêêr. Evdä onnan gagauz dilindä lafetmeerlär, sınaşık rusça lafetmää. Uşak ölä dä gider. A okulda lafeder. Ne kadar taa çok lafetmää aylelerdä? Ayledän çekeder. Biz evdä lafetmesäk, uşak şkolada bulunêr yarım gün, uşak başçasında da onnar lafetmeerlär bütün gün gagauz dilindä. Genä dä evdä lääzım, evdän lääzım çekilsin. Oradan iki laf kapacek, evdän taa zeedä, da uşak nika-nika bilecek, bölä bilmeeriz, ne durum olacek öteyä dooru. Dooru. Biraz-biraz düşünerim, ani dönerlär, var zeedelenä, te uşaklar Mariananın ekranından da uşaklar çekeder lafetmää. Melaniyanı taa bilmeerim, başlayalım uşak başçasına, üürencisi durum. Bilersiniz, şindi çok var kiyat, masalcık, annatmalar, çok var uşaklara deyni, taa büük uşaklara. Çizgi filmlär var, GRT kanalı çok çalışêr, deyni gagauz dili ilerlesin, teatrumuz var, spektakllär uşaklara koyulêr. Çok-çok önemli işlär, meraklı işlär olêr. Uşak başçalarında çok literatura var, derslär geçiriler. Sanêrım ki, ölä, nicä deerlär, tutunup el-eldän, biz brakmayacez bizim dilimiz kaybelsin, ama nicä dä dediniz, hepsi çekeder ayledän. Okulda Şkolda da, uşak başçasında da terbiedici ne kadar da çalışsın, ne kadar da kuvet koysun, uşak evä geldiykän unudêr, lafetmeer. Genä girer rus dilinä. Ona bu dil yabancı dil olêr. Ölä. Siz işidärkän kendi yavrularınızı ana dilindä lafedärkän, ne acaba, ne türlü duygular geçirersiniz içinizdän? Düşünersän. Çünkü neçin bu soruşu koydum, sorêrım, çünkü çoyu erdä öter, ani gagauz dili kaybeler, gagauz dili severlär, sevmeerlär, ama az üürenerlär. Sepedä mi koydun? Nereyi koydun? Aula mı koydun? Ne gözäl, çok tertipli. Biz nereyi dä gitsäk uşaklarlan, Kişinöva gideriz doktora, orada uşaklan lafederiz gagauz dilindä. Çünkü doktor ona sorêr rus dilindä, bän söleerim, ani biz lafederiz gagauz dilindä, uşak rus dilindä yapamayacek o işi, aşu ona sorêrlar. Da biz sorêrız uşaa gagauz dilindä, da doktor görer, uşak annêêr mı, annamêêr mı. Lääzım kendi dilindä, angısında lafeder, onda lääzım nesetmää. Doktor baksın. Çünkü annayamayacek uşak, rus dilini annamêêr, o sancı, ani o hiç annamêêr. Annêêr, Melaniya hem Mariana da annêêrlar. Melaniya büüyecek, sora da moldovan dilini, devlet dilini üürenecek. Taa az hastanelerä, poliklinikalara, doktorlara taa siirek gitsin, başka erlerä gitsin. Uşak başçasına gidecez. Uşak başçasına. A, toplêêrsınız, ne lääzım, uşak başçasında kabletsin. Ne? Naşı? Bu tarafta kalmış. Bu tarafta kalmış. Ölä mi? Ayaz dädusu mu getirmiş bu oyuncaa sizä? Ölä mi, Melaniya? Bunnar taa ne burada? Görerim bän, taa ne var gözäl oyuncaklar. Ne bu? Ya bakayım. A. Koşelök. A, koşelök da var. Onun içindä naşı var? Kimin o? Как senin? Löp. Rubli orada. Ya çok rubli, Melaniya. Neredän bu rublileri sän toplamışın? Nasıl kazanmışın onnarı, Melaniya? Hadi annat. Dur, o saysın. Sayêrsın mı onnarı? Nicä sayêrsın sän? Nicä Melaniya sayêr? Gözäl. Bilersin. Sanêrım ki, gidecän, şindi gidecän uşak başçasına da orada sayacan. Melaniya, uşak başçasına gidecän da uşakları gagauz dilindä üüredecän lafetmää, ölä mi? Lafedecän, dostların da olacek orada. Lafedecän gagauz dilindä uşak. Eşil. Eşil orada. Gözäl. Lafedecän mi gagauz dilindä, kız? Ha? Уже lafetti. Ha, уже lafetti. İslää, Mariana, isteerim sorayım, çok dostların var mı? Var. Var. Nasıl lafedersin onnarlan? Rus dilindä. Rus dilindä. Üüret onnarı gagauz dilindä. Yavaş-yavaş. Vardı bir kumam, o gitti. O burada yaşamêêr, ama uzakta. Da onunnan bän açan Melaniyaylan lafederim, o annêêr, nasıl biz lafederiz. Gagauzça. Birazcık annêêr. Onu da yazın üüretti gagauz dilindä lafları, o da bilärdi. Gözäl. O gagauzka mı? Gagauzka ama. Gagauzka ama bilmeer. Yaşêêr Magadanda. Aha, ama sän onunnan lafedärkän, makar birkaç lafça sölä ona gagauzça, sän sölä, bän sana söleyecäm, sän dä yaz. Da tut aklında, ani nereyi dä gitmeyäsin, sän kendi ana dilini diil lääzım unudasın. Ölä mi? Te o uşakta ves, o da geçti yaz açan geldi, etiştirämedi üürenmää gagauzça lafları. Sora açan telefonda lafettilär, deerlär, gittiynän bän üürenecäm gagauz dilini. Da burayı geldiynän hep sorardı, naş. Naş Melaniya söleer. Naş Melaniya söleer, o da sorardı, naş o isteer dä, o da birkaç lafı üürendi. Te görersin, sän dä oldun nicä bir küçük üüredici, ani üüredici ana dilindä. Ama ne düşünersin acaba, ne isteersin üürenmää, kim isteersin olmaa, ne zanaatı bekim ayıracan? Var mı ölä, düşünersin? Üüredici gagauz dilindä. Oy, ne gözäl. Pek çok bizdä var, şey ayıramêêrız. Ne kadar gözäl. Ama üüredici gagauz dilindä, bizä çok lääzım üüredicilär. gözäl, pak lafedän insannar. İnanêrım, hadi bana da geldi sıra. Bana mı verersin para? Bän sendän lääzım alayım satın bişey. Alayım mı satın bişey? Al. Melaniya. Satın da almayacam, ama bän sizä küçük-küçük ölä baaşışlar isteerim vereyim. Te burada bakar mısınız? Birerdä yapasınız gözäl-gözäl resimlär. Bak, orada ne sürü renklär var. Te, bak, taa naşı bän, bak, taa naşı bän verecäm sana. Bak, plastilin, plastilin. Sölä, onnar ne sürü renklerdä onnar? Ne sürü? Te bu ne sürü renk? Sölä bana, ne sürü bu renk? Kırmızı? Angı renktä onnar? Bän sölä kendim. Bu ne sürü? Bu ne sürü? O şindi. Hadi bak bana. Melaniya, bu ne sürü? Eşil. Ne gözäl. Hepsini tanıyêr, hepsini tanıyêr, ama sölä ne zaman o isteer. O zaman sän bizä taa gelecän, Melaniya? Açan gelecän bizä taa? Mariana, geleceniz bizä taa. Bu plastilinnerdän hem dä resimleri isteerim göreyim. Nelär acaba yapacanız? Yapacan mı? Hadi, hadi çiz. Aç. Hadi bakalım. Angı renktä o kız? Angı renktä? Angı renktä? Diil mi onu? Angısını? Bilersiniz, çok-çok mayıl oldum kızlarınıza. Bir yıl geeri, ne zaman geldiniz bizä genä. Sevinerim, ani atılmadınız niyetinizdän, atılmadınız bu fikirlerdän, ana dilini aylenizdä, ana dilimizi ilerledäsiniz, uşaklarını terbiedäsiniz, onnar da nasıl da Mariana, üüretsinnär kendi dostlarını, göstersinnär ölä, örnek olsunnar küçük uşaklara, örnek olsunnar aylelerä, ne kadar taa çok lafedecez gagauz dilindä, ne kadar taa çok ötecek, o kadar da bizim ana topraan sesi ötecek. Çünkü gittiylän dä aşırıya ölä büük havezlän, büük gururlan sölemää, ani bän gagauzum, bän lafederim ölä türk dünnäsindä, biz lafederiz bol-bol, bizi herkez annêêr. Bu çok-çok önemli. Bän düşünerim, ani uşaklarımız da büüdüünän hep ölä yapacek, nicä biz hep lafedeceklär kendi uşaklarınnan gagauz dilindä, ana dilindä. Çünkü biz onnara verdik. Bizä dä analar, bobalar hepsimizä verdi bu örnää. Ama kimsey gitmeer o örnektän. Bän düşünerim, ani o diil dooru. Lääzım. Lääzım bilmää. Bakışını lääzım diiştirmää. Mariançka, sän acaba ne söleyecän? Üürenmää mi gagauz dilini, ne yapmaa ileriyä dooru? Ani gagauz dili kaybelmesin dä yaşasın. Çok gözäl notada bizim programamızı, bizim buluşmamızı başaracez. Melaniya, inanêrım, ani sän taa bizä gelecän, annadacan sän dä şiir bizä, bilerim, ani bilersin dä. Ama şindi birazcık başka türlü senin var zamanın, başka çalışmaların var studiyada. Bu da gözäl, ama gerçektän, saygılı seyircilär, tanıştırdım sizi bu kızçaazlar, angıları büük havezlän üürenerlär kendi aylesindä. Aylesi dä uşakların üürederlär kendi yavrularını ana dilinä, dedelerin dilinä, adetlerinä, aylelerin paalılıklarına. Bu çok önemli. Ko ölä olsun. Ayleniz kısmetli olsun. Gagauz dilimiz dä ötsün herbir ayledä. Gagauziyada hem dä aşırı devletlerdä dä gagauzlar unutmasınnar, ani biz gagauzuz. Saa olasınız. Kalınız saalıcaklan. Görüşmäk üzerä. Sanêrım ki buluşacez taa. Melaniya, buluşacez? Gelecez mi taa? Gelecez mi? Gelecez. Gelecez. Bekleerim resimneri. Programamızı ilerlederiz, saygılı seyircilär. Musaafirlerimi dä geçirerim.